Parolas Varsovio, la naskic urbo de Esperanto. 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 La lingvo estas ĝi. Koroma famili. Koran bonvenon, karaj aŭskultantoj, en la 911 Esperanto elsendo. Audiranta premiere el Varsovio la 15 de novembro 2019. Invitas vin por dzi Barbara Pietrza, Gabi Kosiarska, Milada Szwedo, Maciej Jaskot kaj Tomasz Miller. Nia Vendreda Kultur Kroniko informas interalie pri la turneo de la Pola Ensemblo Śląsk tra Japanio kaj pri fosaĵoj el Pompejo rigardeblaj en Krakovo. Hodiaŭ nia antaŭmikrofona gasto estas la prezidanto de Pola Esperanto-Asocio, kun kiu ni interparolas pri la problemoj de la Pola Esperanto-movado. Krome interalie ni referencas al oktobra Korea Esperanto-Kongreso per raporto de nia japana aŭskultanto Yasuo Tabuchi. Komencaŭ diras kultur-kronikaj informoj. Artistoj de la ensemblo de canto kaj danco Śląsk dum pli ol unu monato, ekde la mezo de oktobro, koncertas en Japanio. En tiu ĉi periodo ili donos entute 30 koncertojn, vizitante 10 urbojn. La turneo finiĝos la 20 de novembro en Tokio, kie ili prezentos 2 koncertojn. La ensemblo Śląsk vizitis Japanion jam kelkfoje en 2002, 2004, 2015 kaj 2016. En la nuna ampleksa konsisto ĝi vizitas Japanion post 15 jaroj, tiel omaĝante la centjariĝon de la diplomatiaj rilatoj starigitaj inter Pollando kaj Japanio. La ensemblo estas tre varme bonvenigata de la japana publiko. Entuziasmon elvokas kantoj en la japana lingvo, kiel la pola knabineto arbareton, kaj la japana jidai. Dum la conservistaj laboroj de dekoracia krado en la vestiblo de la urbodomo en Gdansko sub la tavoloj de nigra farbo estis malkovrita originala plurkolora polikromiaĵo el 1683 jaro. La forigo de la farbo helpe de lasero dauris duonan jaron. La ornama krado estas unu el malmultaj elementoj de iam pompa vestiblo, kiujn konsumis incendio dum bataloj por Gdansko en 1945. La originala polikromiaĵo, kiun fine de la deksepa jarcento oni dekoraciis per fajna krado, distingiĝas per pentrista majstreco. Dank al ĝi, la plataj figuroj de kimero kaj cervo, floroj kaj folioj ricevis la iluzion de la tria dimensio. Ĝi egalrangas al similaj ĉispecaj ornamaĵoj el la suda Germanio kaj Aŭstrio. Sur la krado mem, ĉe okaze, estis malkovrita la forĝista monogramo ISO aŭ SOI, kaj ĉe ĝia pinto la blazono de Gdansko kaj la dato 1683, kiu signifas la jaron, en kiu estis finfarita la ornama elemento. Gisla Oka de Marto, 2012, en la Krakowa Archeologia Muzeo
Eblas rigardi pli ol cent historiajn obiektojn el la antikva Pompejo, detruita pro la erupcio de Vesuvio antaŭ preskaŭ 2 miliaroj. Ekde 1997 ĝi troviĝas sur la listo de la Monda Heredaĵo de UNESCO. En la Krakova ekspozicio Pompejo, vivo kaj morto ombre de Vesuvio, troviĝas obiektoj diversdimensiaj. Inter ili estas tiaj eksponaĵoj kiel etaj laborinstrumentoj, sed ankaŭ granddimensiaj marmoraj skulptaĵoj, freskoj, fragmentoj de marmora pavimo, objektoj el argento, fero, bronzo kaj vitro. En la ekspozicio troviĝas ankaŭ gipsaj formoj de homaj korpoj kaj korpo de hundo. La ekspozicio Pompejo, vivo kaj morto ombre de Vesuvio, rekreas la realon de la antikva urbo momenton antaŭ la katastrofo. Helpe de la exponajoi, en originala scenaro estis recreita la ciutaga vivo de la loĝantoj de Pompejo, ilia politika vivo, bankulturo, kuirarto kaj medicino de la tiamaj loĝantoj, ankaŭ la mondo de gladiatoroj. Estas recreitaj privataj ĉedomaj ĝardenoj kaj internoj de publikaj domoj. Ĉiuj objektoj estas prezentataj en Pollando la unuan fojon. Varsovio daŭrigas la Esperanto-elsendon. Kiel ni informis en niaj elsendoj, en majo okazis la kongreso de la Pola Esperanto-Asocio, kaj du markones estas tre agrable renkontiĝi antaŭ mikrofone kun la nova prezidanto de la Pola Esperanto-Asocio, Robert Kaminski. Vi jam estis kelkajn jarojn en la estraro, do vi konas la problemojn de la landa movado. Kion vi povus diri al miaj aŭskultantoj pri la farto kaj forto de la Pola Esperanto-movado? Kion diri? Pola Esperanto-movado ne estas tro forta, kaj bedaŭrinde kiel multaj movadoj en aliaj landoj havas kelkajn problemojn, ĉefe meza aĝo de niaj membroj forte kreskas, alvenas nesufiĉe multaj membroj, kaj ankaŭ lingvonivelo bedaŭrinde malaltiĝas. Tio estas laŭ mi la plej gravaj problemoj de nia movado, kaj ni devas multe labori por inviti al la movado novajn homojn kaj inviti al lernado kaj ankaŭ perfektigi nian lingvonivelon, kiu estas ofte nesufiĉa eĉ por legi revuojn kaj librojn. Kaj kiom forta estas la Pola Esperanto-Asocio? Do temas pri la membraro. Kiom da membroj havas la asocio? Laŭ lasta nia kalkulado, Pola Esperanto-Asocio havas ĉirkaŭ 300 membrojn en filioj kaj ankaŭ individuaj membrojn. Tio ne estas granda grupo, sed oni diras, ke ankaŭ estas sufiĉe granda. Tamen ni volus havi pli da membroj. En kiuj urboj estas grupoj aŭ filioj? En la plej grandaj urboj estas grupoj de esperantistoj. Ni diru pri la plej aktivaj, ekzemple en Varsovio, en Lodzo, en Bydgoszcz. Existas grupoj ankaŭ en aliaj urboj, ekzemple en Triurbo, Gdansko, en Bialystoko. Tamen en kelkaj urboj esperantistoj volas fondi proprajn organizojn, ĉar tia maniero ili povas pli facile peti iun monhelpon de la ŝtato aŭ de la urbo. Tiu granda tutlanda organizo ne ĉiam estas akceptata dum agado, kaj lokaj urb-aŭtoritatoj ne volas kunlabori kun tiel granda organizo tutlanda kaj preferas lokan etan organizaĵon. Kaj kiaj estas planoj? Certe dum la kongreso maja vi devis ankaŭ tiun demandon konsideri. Kion fari? Kiaj estas konkretaj planoj por ke la movado fortiĝu? Ĉu pere de la kursoj, ĉu pere de la
retejo de la Pola Esperanto Asocio. Jes, fakte mi pensas ke la plej grava afero estas kursoj kaj popularigado de internacia lingvo, ĉar multaj homoj neniam aŭdis pri Esperanto kaj junuloj ekzemple ofte neniam aŭdis pri tiu vorto, tute ne komprenas kio estas Esperanto. Kaj tio estas laŭ mi ĉefa tasko, inviti homojn al lernado, al kursoj. Kaj poste ankaŭ retejo de Pola Esperanto-Asocio ne estas tre impona, kaj ni planas tion ankaŭ ŝanĝi. Kaj se temas pri la renkontiĝoj landaj, nun iomete ŝanĝiĝis la statuto de jam de kelkaj jaroj de la Pola Esperanto-Asocio, kaj tiu kongreso estas ĉiujaraj, ĉu? Jes, ĉiujare okazas kongresoj. Tio estas ankaŭ nova afero, antaŭe ni ne organizis ĉiujare. Fakte kongresoj ne estas eble ege imponaj, tamen okazas ĉiujare. Kaj kiel vi kunlaboras aŭ planas kunlabori kaj ĉu entute kunlabori kun aliaj strukturoj esperantistaj, kiel vi diris, multaj aktivas sendepende? Mi pensas, ke mi devas esti pretaj kunlabori kun ĉiuj esperantistoj. Ni devas kunlabori, ĉar tio estas ege grava. Ne elekti iujn, ekzemple ne plaĉas al mi tiu ĉi persono en tiu ĉi grupo, tio ne devas okazi. Ni devas kunlabori kun ĉiuj, tio ne gravas, ĉu tio estas Silezia Esperanto-Asocio, ĉu Bjalistoka, ĉu alia esperantista societo. Laŭ mi estas grava plena kunlaboro kun ĉiuj, kiuj okupiĝas pri Esperanto. Vi estas ankaŭ komitatano A por la landa asocio. Kion vi opinias nun pri la situacio en la tegmenta organizo? Kion mi opinias? Mi ne vidas grandajn ŝanĝojn en UEA, kaj mi pensas, ke ĉiam mankas iu celo, iu strategio en Universala Esperanto-Asocio. Mi vidas bonajn aferojn, jest kompreneble, ekzemple tiu agado en Afriko, en novaj landoj, tamen ĉio, kio faras UEA, laŭ mia opinio, estas tro malmoderna kaj ne estas iu nova strategio. Dankon, kaj ankoraŭ unu demando, vi kunorganizas kongreson kun germanaj partneroj. Kiel progresas ĉi tiuj laboroj? Kiel vi preparas vin, kiel la Pola Esperanto-Asocio? Laboroj daŭras, jes, ni jam havas kelkajn proponojn pri arta programo kaj pri prelegoj. Nun ni ĉefe okupiĝas pri ekonomia flanko, pri monhelpo, kiu estas deviga. Ni petas fondaĵon, Pol-Germanan fondaĵon, pri subteno, pri monhelpo, ĉu ni sukcesos. Tio okazos en decembro, mi pensas. Do, eble la lasta, almenaŭ via flanke informo por niaj aŭskultantoj. Kiam, kie okazos la kongreso, kaj mi esperas, ke ankaŭ ĝin povas celi esperantistoj el aliaj landoj. Kongreso okazos en Frankfurt ĉe Odro kaj en Subice, kiuj antaŭe estis unu urbo. Fakte tio estas provo por nia asocio. Ni neniam organizas similan kongreson. No iomete mi provis tion fari en Berlino. Estis trilanda kongreso, pola, germana kaj dana. Kaj nun ni denove provos kun organizi. Tio estas por ni kaj ankaŭ por mi nova sperto. Mi esperas, ke viaj laboroj plene sukcesos kaj ke multaj el ni renkontiĝos dum la komuna pola-germana Esperanto-kongreso. No, dankon, eble mi volus vidi multajn esperantistojn, ne nur polaj kaj ankaŭ aliaj el multaj landoj. Koran dankon, multajn sukcesojn por la nova oficperiodo, kiun vi komencis en majo en la Pola Esperanto-Asocio. Ĉi tie Pola Retradio parolanta en Esperanto.
La kvinan sesan de oktobro 2019 en Jinju okazis Korea Esperanto-Kongreso, kies temo estis Kion ni faru okaze de la centjara jubileo de Korea Esperanto-Asocio. En tre intima, amikeca kaj vigla atmosfero kun la partopreno de humurplenaj kaj gajaj koreaj esperantistoj, la kongreson partoprenis 130 personoj, inkluzive de 5 alilandanoj el Ĉinio, Brazilo, Hispanio, Belgio kaj Japanio. La partoprenanto el Japanio estis nia aŭskultanto Yasuo Tabuchi el Esperanto Populariga Asocio. Yasuo Tabuchi ne sole partoprenis la eventon, sed ankaŭ, kiel ni legas en lia raporto, helpis al siaj amikoj el Jinju, kiuj ofte partoprenis transjaran kurskunvenon de Esperanto Populariga Asocio de Oomoto en iliaj lokoko laboroj. Li inter alie partoprenis en la prepara kunsido de lokoko la unuan de oktobro kaj kune kun ili laboris ĝis la kvara tago. Tio estis unu el la kialoj por veni al la Korea Kongreso. Aldone li havis du aliajn motivojn. Unu el ili estis la deziro entute partopreni sian unuan korean kongreson. La alia estis la deziro viziti Jinju kastelon, kiun li vizitis du jarojn pli frue, eksciinte tiam pri la batalo kaj ties viktimoj. La antaŭkongresa ekskurso en du grupoj kondukis ĝuste al kastelo de Jinju. Jinju estis la batalkampo en la 16-jarcenta milito inter Koreio kaj Japanio en la jaroj 1592-1593. Okaze de la kongreso oni vizitis inter alie la muzeon, kie eblis konatiĝi kun la batalhistorio. Ankaŭ dum la Korea Kongreso, kadre de faka kunsido de Uonbulismo, okazis aparta ceremonio ĉe Namgang-rivero por konsoli la spiritojn de ĉi tiu batalo. La konsolpreĝoj okazis en harmonia etoso. Flanke de Uonbulismo sub la gvido de sinjorino Sunita, flanke de Oomoto, alvokon alla viktimoj kaj oferon de preĝvortoj prezentis Yasuo Tabuchi. Lige kun la kongreso audiĝis la propono de la tria gvidanto de Uonbulismo pri unuiĝo de ambaŭ religioj. Tiun proksimiĝon laŭ nia raportinto oni spertis dum la ĵus menciita ceremonio. Sed tio ne elĉerpis la referencon al la tragika evento, kiu estis la batalo ĉe Jinju. En la kongresa programo okazis krome kunsido pri la nunaj rilatoj inter Koreio kaj Japanio. Kiel informas Yasuo Tabuchi, ili estas tre severe malfacilaj, sed necesas konsideri historion de ambaŭ landoj en vasta perspektivo. Ĉar estis bonaj, belegaj kaj malbonaj, tragediaj kaj katastrofaj epokoj. Ekzemple temas pri Nara epoko, kiam la korea popolo kontribuis al la tiama japana registaro enkonduki budhismon kaj civilizacion. Temas pri la militregna epoko de la 16 jarcento, kun la invado de Toyomi Hideyoshi, kaj pri la amikeca, paca Edo epoko. Kaj laste pri la tragika epoko en la jaroj 1910-1945. Kiel emfazis en sia raporto Yasuo Tabuchi, ni devas lerni de la pasinteco kun la retrospekto kaj reflektado, kaj agi kun simpatio kaj imagkapablo, per kio oni povas meti onian piedon en la ŝuon de alia homo. Kio signifas kompreni ĝin? Kiel substrekas nia raportinto, feliĉe
ni esperantistoj estas benataj de paca lingvo. Kun profunda komprenigio pere de la lingvo Esperanto, ni povas alporti amikecon kaj pacon. Inter la aliaj aparte menciindaj programeroj de la nuniara Korea Kongreso, nia japana aŭskultanto menciis la kanto atelieron de Amira kaj fakan kunsidon sub la gvido de Mamiya Miyodori, amike serioze amuze. Dum la ferma solenaĵo, la nova prezidanto de Korea Esperanto-Asocio, So Jin-su, reliefigis tri celojn en la agado de Korea Esperanto-Asocio. Temas pri utiligo de modernaj komunikiloj, pri kunlaboro kaj servoj, pri altnivela lingvokapabligo. Cantis Amira, kaj jen ankoraŭ unu informo koncerne nian Esperanto-komunumon. La julio-septembra numero de UNESCO Kuriero aperis okaze de la klimata pint-kunveno de la Unuiĝintaj Nacioj kaj la 25a sesio de la konferenco de la partioj pri klimata ŝanĝo en Santiago, Ĉilio. Per ĝi oni celas malfermi debaton pri malpli konataj aspektoj de la plej granda aktuale tutmonda defio. La Esperanto-versio de ĉi tiu numero estas la lasta subvenciita de ĝia iniciatinto kaj ĉefredaktoro Trezoro Juan Kimbao. En aŭgusto UEA akceptis la peton de El Popola Ĉinio, kiu kiel kun eldonanto plenumos la eldonan taskon. La mono venos de la ĉina registaro kaj UEA ne plu zorgos pri la kostoj. Tamen UEA daŭre invitas kandidatiĝojn de sponsoraj organizoj, kiuj deziras ligi sian nomon al la kuriero, kontribui al ĝia disvastigo kaj samtempe plibonigi la financan situacion de UEA. Temus pri regula jara subvencio por pluriara periodo. La elektita sponsoro rajtos aperigi sian nomon en la kolofono de la kuriero, ĉeesti ĝiajn kunlaborajn kunsidojn kaj forumojn organizitajn de UNESCO kaj UEA, kaj eĉ mem okazigi seminariojn pri la Esperanto-versio de UNESCO kuriero en rilato kun sia propra laborkampo. Ĝi rajtos senpage ricevi paperajn ekzemplerojn kaj krome uzi en siaj komunikiloj kun reklama celo la titolon "Organiza partnero de UNESCO Kuriero en Esperanto". La sponsororganizo ne havos la devon fizike prizorgi la eldonadon, nek okupiĝi pri la redaktado. De nove per Esperanto komunuma segmento de nia elsendo proksimiĝas al la fino nia vendreda Esperanto programo. Dankon, gesinjoroj, pro la komune pasigita tempo kaj ĝis la baldaŭa reaŭdo. Kantu, ni kun kantu, kantu, ni kun ĝoj, kantu, ni kun kantu, viro. Kaj virin.